usah disio-siokan, kayu api berikan penerangan. Sakapil hati nan menyayangi jangan sampai dipermainkan. Ibu masonyo dia akan kehilangan. Rata alun tantu pecah, gantiang alun tantu putus. Niat berjalan di nan lurui, usah adik tagamang. Sagalonyo laden sadahkan, lebih je kurang babarikan. Mengaburuknya saja nan tampak di lampau luko. Cubolah dengar batin benai manangi tiada ia meto dek dalam lampau luko. Bila ranti yang jatuh ke bumi usah disio-siokan, kayu api berikan penerangan. Sakapil hati nan menyayangi jangan sampai dipermainkan. Ibu masonyo dia akan kehilangan. Rata alun tantu pecah, gantiang alun tantu putus. Niat berjalan di